Etaracha ya Nyamache ekwamboka korwa Nyamache chiduka gochia chikambi, ekabuneka ekagwa. Edaracha eyio nenkoro sana, naende yanyoretwe yarosetwe na technology y'amakarabati aria ye chichuma, ekakonya igo yagotire ekagwa. Ekero yagwa aba agency egosikane ne chipara ekorokwa KERA, egachia ekarosia epaara ende ere temporary, ensemo ase bono chigari chigoeta chiamboka ase akorokwa omobondo, mobondo korwa chiduka gochia chikambi and vice versa ekarosia. Chibesa chiane nko ngotumia chia CDF, chipaara ase obororo bogocha nchiancheiri korosigwa na besa echio. Chibesa echio chia CDF Ochire chia amasomo, education, amo na security yoka. Igo nchiyo naende ntori kobekerwa besa torarosie etaracha. Naende ntori gwancherwa torosie etaracha, eki negento kere very technical, getagete korosigwa na chi agency, roads agencies buna KERA, KURA na echinde chinga buna echio. Banyorire chibesa 25 million, chibesa echio nabo chi naende baakire esabu, naende bakorire edesign yabo. Erakore ki? Chirakore edaracha eyio. Ntagete go confirm today ng'a rituko ria rero noo mbwate ereport ng'a mbakora tendering igo nkobeka bare econtractor echikorema echikorosia epaara eyio. Aba bakoboria ng'a chibesa ng'aki chigotumeka, number one, aba na abanto ba county assembly, chibesa chia Kenya nkorigererigwa chire ng'aki chigotumeka, intwe abajumbe otokorigereria chibesa chia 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 national government, nabarabwo barigereria chibesa chia ecounty. Ecounty nkonyora ere about 10 billion kera omwaka, mbararigereria echia ecounty, igo bachire ng'a barigererie echiane number one, bakagenda bakoyia ebinto bitari confirmed. Naende ebinde bitabwati any back up nonye nase nini, bakarosia egento ebinto bire fake bigotema kworokia ng'a nkorwa chibesa esection eyemo kobua esection ende. Bakaira bakarosia ebinto ebi gwansire ngaki nasoete obojumbe mpaka bono. CDF tokonyerigereria omwaka oyomo gose ebere in isolation, onye batagete igo bare korigereria emiaka yonsi gese yagachete, igo bago complain Abamura abwo ba Masige na Masige East na Masige West, ng'a nki ekora Nyacheki yanyore ebursary enene. Nyacheki oyo yanyore ebursary enene okoba yabwate applicants, naende in all factors Nyacheki nere eward enene ya Bobasi goika yarenge konyora chibesa chinyinge kobua abande. So ase ayio, igo onde nobomaene ng'a estatement ba issue Edemonstration ba pretend gokora yarenge etabwate maana, nsiasa bagokora, nimaete igo bagosugumwa, na nimaete ase barwete, na nimaete egento batagete, tari ng'a nebinto amaendereo atari gokora buya.